Birgit, nu kom ind og ind i sokkelsæt. Jeg har sådan lidt i sokkelsæt. Det er alt stadig der. Det er jo fint, fordi det er sådan. Stiller! Berge, sjálf, leið Berge! Villa, Ina! Agner, Adam! Ja, det er det.
upp. Okej, 15. Räcker. Okej. Klas, stelpurnar fyrir framan! Yfir! Allra sjá! Yfir! Stelpurnar fyrir framan markið! Þú! Ræcker! Svo lúra! Þú veist að fara 4 Mista fællinu í Að bakka! Áfram Bergi!
Ragnar, backa, Berger, backa! Sveja bira. Veď ja sa tvoj. Anna, veď ja sa tvoj. Stilla, stilla! Ja, skynda, Guðdís, skynda! Ja, Guðdís, inn í, stilla! Ja, Guðdís, följ fram! Stilla! Opna! Ja, inna, för in i! Stilla! Inna, stilla! Ja, Guðdís! Ik ben de laatste van de ronde. Weer. Ja, dat is ook weer. Hé, stilla! Stilla! Kijk maar weer. Asta. Freja, fram. Stilla. Upp. Freja, backa. Månen. Ja, nästa. Det är rätt, Freja. Ekar. Jesper, backa. Hurry up! Push it! Hurry up! Luta, kom in! Basta, Natalia!
Stilla!
Áfram Kvíkvar! Hjálpa! Írina, koma, hjálpa mér! Ragnar, sterk! Írina, þú! Ná honum Írina! Alveg brjáli núna! Skauta! Mattias, klára! Tilbúin Freyja! Halló, góðan daginn! Freyja, Guffi! Uppi, Ragnar! Uppi! Kemur bara! Þetta núna, búm! Þarna, verðgjær! Rótna á ykkur! En hjálpa stað, Kvíkva! Ragnar, sláfið fram á markið! Já! Áfram Ragnar! Slá! Ógeðslega flott hjá ykkur!
Petra! Asta! Þetta er ekki það. Freyja! Freyja með þú! Áfram, náðum! Natalie, áfram! Ragnar, áfram! Skauta! Já, skauta! Natalie er áfram. Natalia! Natalia er áfram. Natalia, Gutti! Natalie er áfram. Já, þetta fyrir svo eins og það byrja. Skauta! Skættíðina! Haltu aðeins svolítið, Arnar. Gutti! Já, áfram Ragnar, náðu honum! Ná fekkinu, áfram, skauta! Vel gert, Ragnar! Vel gert, Týrina! Berger, frjáli núna! Áfram! Hanna, sterk! Náðu! Ragnar, núna! Let's go! Skættíðina! Skautaði! Berger, Ragnar, hjálpa! Já, sterk, Týrina! Ragnar, náðu sig! Ragnar, mæta! Ragnar, náðu sig! Skauta, Ragnar! Berger, tilbaka!
Martje się! Ja, okay. Okay.
Pinto. Esta va de Kumasi.
Lovísa Kristín. Pabbiðin er að leita þér. Hann er fyrir framan afgreiðsluna á neðri hæðinni þessi krakkarnir að leika.
Paul Hamburger, Felix Hauptmann, bitte.